Ale di enw fi a dwi'n licio toys. Enw fo di Oxo, cos mae yna O ag X efo o Dublin. Athon ni yna mewn cwch a gathon ni yna mewn bus. Paul di enw hwn. A Pengs. Pengs fatha penguin. Wel, am bod fi'n licio ffilm Madagascar na o mam a dad di prynu fo fi o Woolworths. Mwnc. Mwnc di enw fo cos ma'n monkey. Cutie pie. Ma'n cute. Coco. Clown di o. Mam sy'n bi ar y tedi na a mae'n gadael i fi fenthyg o. Polywog gesio gyn dad o Woolworths Bangor. Gesi hwnna gyn ffrindiau yn ysgol fi. Owl. A ma fo yn feit fussy a ma nain fi'n meddwl bod sgodan fawr di o am bod o'n le. Ma hwnna'n ista ar bwrdd teleffon sy'n ma drws ffrynt yn ty. Ma nhw'n mynd twi-tw. Dwi di clywed sŵn gwdi hw pan oeddan ni'n car park Little Bangor yn nos ac o'na gwdi hw yna yn coed. A fol i dyfu fyny so ni'n licio gweithio mewn sŵ, ond dwi pi bach yn ofyn sewod. Ond dwi'n teimlo saff efo toys fi, cos dyn nhw'n yn brathu fatha sewod a teigars.